Lena kilo fa mofetolelo wa ditaba tsa morao tsa hole le haufi mmoho le mokgosi ha o le teng. Re utlwa mofetolelo wa ditaba tse ntjha ka bafuputsi le beng ba tsona. Ka nako e nngwe taba re sethaile hore ebe e fele. Bafuputsi ke bala hakola ditaba le lona o lethetswa o lebelwa kgasong ke mokgolwane Ramainwane a tsamaya le zilungisela baginya mhlompe mhlabise moholo ena ke modula qhowa mme ke setsibi sa bophatlalatsi ba ditaba tsa dipolotiki tsa Lesotho Mohats'a sa re thulo jalo he zilungisele lena o sa le teng kwa Zulu yebo ba unjani philile ninjani hayi nami ngiyaphila bafo siyabonga ya awubashanye Zulu lapho uthi mlaleli siyakubulisa he oh ya lo msakazo lehlelo lenyakafatane sakubulisa amaqumbu amano omhlaba konke la umamele iphera ephutsala oh umbulisa nyegama lengwenya lengwenya dade re ithuta monna ba tsebang ba tla go etsa ke Sezulu kapa ke Sexhosa empa he ha re ke re ba fe ntate hore na ebe re ba tshwaretse difeng nda monna wa Letsunyane Ha-Mphafolane Maseru o re o leboha monghali Khutliso Mokhethi ka ho fa motswadi wa hae setuloana se mabili ka Labone la beke ena. Mme re tla buisana le yena re fetela ka mane ka qeme mo eleng hore morena wa teng o re o ntse a bolokile dikgomo tse 2 ofising ya borena tse sa tsejweng mo di tswang teng mme ba lahlehetsweng ba itlalehe teng ka bopaki bo hlakileng hore e fedeletsa bona mme ntate taba ena ke hore fela re tle re utlwe na dikgomo tseo mothating ona mokgosi o se o le boemong bofeng ho jwalo Mokhanselara Morena wa Semonkong Ha-Leteketa Maseru o re Muso wa Lesotho ka lekala la Toka le Molao o ke o rekele lekhotla la Mathomo la tikoloho eo libeso ho latela serame se mo mme re tla ke re tlo buisana le Morena lekhotla sekwala ditabeng tsena re ke re utlwa rena ebe ke difeng ditaba Mokhanselara wa Makgwarane Khutliso Maseru Samuel Mosala o re motlatsi wa tonakholo monghadi Mathibedi Mokgothu o bile moeti motseng wa bona ka Labone lena a ba iseditse tjhelete e le tlatsetso gahong ya kereke barupelua ba kgoho le thekiso ya yona ba mokgotlong ba fuwa mangolo ka Labohlano lena ha ho phethelwa thupelo e qadileng ka la pele lena ho rialo mong wa bona Maboitumelo Sefali menda re tla phethela ka ho buisana le registrara ya lekgotla le phahameng e leng hore yena re tlo buisana le yena ka ditaba tsa ho kwalwa ha dikgeo tsa baahlodi ba lekgotla lona leo ntate ke tsona tse re tshwaretseng Basotho mme he ba sentse ba tswela pele ra ba bona bo keketso mofihli sentse ba kena ka marangrang ba mametse ke la bohlano ntate setolo sa ntate moholo se ile magasheng se ile kwana jwale sa tsare se nwa moriana ke legasheya athe ntate Phumphi yena o ile bashimaneng ke la bohlano jwale ho setse nna le wena mona ntate ha ke tsebe gore na wena
motho a kereke monna o yaneng ka Sontaga nako yohle ntate a kotle le bona he moholo wa ka hle re qale ho wa bobedi mono re qale ka mona ka Semonkong re bona be re fumana ntate tsota magage jwang re tsebe ho tswela pele magashi ana moriana ke la bohlano bata lo bata mamedi re utlwile hore kamane ka mofuma kgaola hai ho be haholo re na le moruti John Mapepe o ro mametsa le mosao mawatle kwana monna phutsa latso e wotla ka matle ena le moruti ra le bua date o ne o tsebe rena ho ntse o sebetswa jwang hai kwano ho no tsebe rena re ntse re sebetsa jwang hai kwano Mamere re hlalla moyeng re sentse re na le ntate tsota magage ka mane ka Semonkong khotsa ntate tsotang ra wa mohela ho Africa FM ka wa mohela Morena ntate re a utlwa hore motswadi wa hao o filwe setulwana se mabidi mono a go re fa ntate rena e be mo parlamento wa Letsunyane o tsebile jwang ka bothata ba motswadi wa hao ka le bo ntate wa ka o tsebile ka nna ya ntate ntate e ne se le nako e kae motswadi wa hao ke mme kapa ke ntate ke mme ntate e ne se le nako e kae mme wa hao a hloka setulwana se ke nako e telele ke mo se fedileng kwana ntate ho ne ho ile wa etsala wao ona ile a gobeya ntate jwale ho tloha selemong se fetileng ntate o ne a ntse a sebedisa eng ho fihlella gona jwale ha se fumana shona nta sa sebedise letho ntate wa ka ranta a tsamaya ka matsoalo a lwa gasa a phesha se ga ketetse ke bolla ho ntate Khutliso sele ke ga mpuelele ntate Mokhethi ntate Khutliso Mokhethi ke mpe ke fumane setulwana seno sa go mme a toka ntate tshediso yena ke eng ntate tshediso yo go mo itsa o buele le ntate Mokhethi ntate Khutliso ke motho fela kena ntate se mokhansela ga se empa e le hore o na le dikamano tsa hore a ka fihla ho mokgethwa a go re fe ntate hore na taba ena ntate eo etsahalletseng o ne o ile wa ka wa pota ho kae wa lla ho kae hore o ko fumane thuso ho fihlella o nka qeto re boye ho mo parlamente ke a ka lla ho mokhansela ga wa gone mona le tsina ntate o no sa ka wa fihla bo mafapheng a mang o no ile wa lla ho mokhansela ga fela ya ka lla ho mokhansela ga ka nnete jwale ke keteletse ke bona hore ke nako e telele jwale a sa fumana setulwana sena ebile yena wa tseba ne re mo nkile ka koloi ya hae ke motho a tsebang kgale ne re mo nkile ka koloi ya hae ntate ntate fela mpa jwale ke ga keteletse ke ilo lla ho yena jwale ka utlwa e le ntho tse imisang morao o tsebe ke hane mariki a kwana ke mo batlela pele mariki a kena ke gale o entse kopo ntate jwale ke bona ga e phethagale ka mona ka mokhansela ga ke tla shayela ka mona ka o ntate ya bakere a mpuelele ntate mono moparamento wa hao yena o thusitse ka mora nako e kae se ka mora nako e kgutshwanyane ke go a le kgwedi a ya feta ntate na ho na le mo se tla nne se tsebe ho tsamaya ditsela di jwang mo hae
ke di batla di dimpenyana fela lebaleng mona ga e ke ne motho a ntse a itamela gana lebaleng yanda ka nnete o lebaleng mona teng o tla nne a tsebe gore e le ka nna a tsebe o sebetsa bana lebaleng mona yandate yanda doa nona motho a lekgotla la mo parlamente ndate kapa o mpa fela o le ka ke motho a lekgotla la parlamente ga o motho a lekgotla la gabo yanda na o ile a ka botsa na wa lekgotla le feng ga lokela go sebeletsa ga ka ba botsa ndatwa o fihlile fela o sebeletsa go le jwang o fihlile a nthusa fela ka thuseneuwa yandate ntate ko beya mantswe ga wa teboga he mohlomphei wa ka go basotho ba mametseng re utlwe ke ntse ke tlhokege mogela modimo o nthusitse a thuse ntate Mokhethi a nna thuse ba bang ke a leboga hle ntate ke lebohile gagolo ka nnete go latela ka mokgwa mme a na tsamaya ka teng o ne a le jwang mme ga a fumana setulo ntate la ka sekisa meokgo shaka ba isekisa ka nnete gobane bana ba tlile mona a tuo sefua ga e le maobana ntate yanda ka nnete tlhamhlomphei wa ka ditaba tsena ke matshediso re a dumela go wena gore tšhehe la di le bohloko mme bonyane o thusegile ka nnete ntate mme bonyane o thusegile kuka ke lebohile gagolo sa tebogo ntate modimo le ntate Mokhethi le ntate Khutliso sele kao fela ka mokgwa o tshwanang le setšhaba sa eso kao fela ka mokgwa o tshwanang le thuso jalo re bua tje mme wa hao le motsahadi ka ntate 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 re lebohile haholo hle mohlomphei wa ka ha ebe kgotso nna ke lebohile ntate wa ke na le tsotang ka mana ka Letsunyane mamedi e motle wa mo Africa FM re a feta jwale re fetela ka mane ka qeme ke a bogago re ke rutlwa rena ebe Morena motheo o re ditaba di se di le boemong bofeng gona jwale ka kwana ka ro marangrang re na le mogana re na le gauta mona o ra mametsa le ka phamong ka bana Mahaso re khutla re se rena le Morena rampa motheo kgotsa Morena ra wa amogela sealomeng sa mo Africa FM ntate re ile ra utlwa ka mokgosi wa dikgomo a ko re fa rena ebe gona jwale boemo ba ditaba ke bofeng ya Morena wa ka o re utlwile jwang ka dikgomo tse tsa hae ya ntate ha o bula putalazo mona ha ntso putalazo gore mogala tletse ngamba batlela kwa tsene ya motheo o itse re putsalatsa mona ya ba wa utlwa tje Morena ha re ke re utlwa rena wena he ha o phethela ditaba tsena o di beha jwang bana ka ditaba tsena tsa gore diphoofolo ba etele diphoofolo tsa bona mme se ke bue mashodise ka khutsa ka nnete ba tselela ka diphoofolo tsa batho motseng mona ntate ha le sheba fela le bone ka leshodu ine le motho wa motseng wa lona moo ke gantse le etsa menyenyetsi motho a neng a utswitse dikgomo tse ke wa metseng ya lona moo kapa ene le kgomo tse latlheileng di le jwalo Morena wa ka re lebohile haholo hle ntate ha ebe kgotso mamedi ke sa setšhaba ka setšhaba ke putsalatso ya modimo e itsamaela jwalo fela date Mika Mogameledi ke ena lekgotla la maphodi re ntse re nyoloa mamedi re khutlela ka mane ka Semonkong Ha-Leteketa
mme re fumane morena lekgotla ka mono re utlwa rena ebe yena o di bona jwang re ke re fumane morena lekgotla ka mono o se bokwa mamedi ke serame se ba mo nyalang ka mono ka makgotleng he motho wa rona nga nako e telele ntse a dumedisa mamedi Zulu kana o thathe isikhathi eside fudini man mamedi kwa mohaleng sentse re na le morena lekgotla kgotsa morena Khotso mongaka. ke kopa o kwale phutsalatso ka morago ka moo morena wa ka andate batho bana ba tseba gore Semonkong ke a bo mo Afrika re buswa ona mona hela morena o se bokwa ntate ka serame mono mme o alla mona o re ba ke ba shebe ka gaeno ka mono bana ba mmuso a go re fe ntate boemo ba lekgotla le ka mono gore na ebe bo jwang ke a leboha mongaka ke a leboha ke lekgotla la Semonkong local court ya morena wa ka maobane ha ke fihla moo no ke bone tšhaba se le sengatanyana tšheke re ilo imamella dinyewe ke fungwana mehau e tshabehang ke fungwana go rue letsatsi le ka difesetere le tšhabetseng ka tloba ka ntle go ngata haholo jwale ke botsa bona hele batho ba molato ke eng ha e ka le letsatsi ka tloba ha ke bua buana ka mesese jwang jwale ha o ntho e ka etsang ha tete ka ke re ke a sheba bona o setofo ha se ya biswa ya bisa setofo ba hela re sa ka ha ona mashala mona ha ona pati o batho ba bodi ona pati ona mashala ho etsalang ka nnete ebile ke nako e telele andate ka nnete ke be ke re ka nnete butle ya me ke re hlelle khubini ka nnete go utlwa gona bothata lekala le la Toka bothata ba lona ke bofeng kapa lekgotla le la Semonkong le tsekiswang ka nnete ha motho so o lelekisa ditaba tsa teng ha e ba jwale mashala a sa leo pati a e sa leo ke mpe ke re pipe ke ene a wa sa mata ka ga lekgotla la Semonkong ona le baby ya metsi mono e kana jwang ditabeng tse tsa tlhokalo ya dibeso mogana wa ka ke ne se ke re dintho tseo ke bonang e ka lekgotla lena le sotwa ka tsona e nngwe ke ya tsona ke re batho bana ba fi metsi ka go tsa ka mona ha ba batla metsi ba be ba o reka metsi bo makudeng ba batho ba ke ho batho ba ke ntseng metsi ha ke re ma-India mogana wa ka re se ke ra re makula ma-India ntate ya morena ntate ka nnete ba o reka metsi ho ma-India fela ntate a ko re fe he morena wa ka gore na batsamaisi le bookamedi ba lekgotla bo re lekala le reng ka ditaba tse tšhelete ya belwang makgotla selemo le selemo ba re ho itsweng bona ha ba hlahisa gore na ba hloka eng nnete ntate ena ke ya nako e telele mo hlomphe mookamedi wa lekgotla kapo moahlodi wa lekgotla leo ena ebile ke motho wa motšha fihlang fela le wa kgale o tloa mono ke a utlwa go sontse o le jalo empa ho yena ke ne ke tseba go mo tle patinyana go tle mashalanyana jale ke mbile ka swaba ke ngwana tseo se di le siko bere ke ha ke tlabe ke fapoele go tsena tsa
ntate. Ga jarete fela a sa go kebe gore batho ba phele ke sebaka seo batho ba yang ba le bangata go tla le Semonkong ke ntho go Ntate. ana ke nana re nakong ena ya COVID-19 Morena wa. re be ho tshwao ga a hlapa go fihla khotla mo Jwale sanitizer ga fela ha eyo moo. ha hona letho re tla hlapa ka ntate o sena metsi o senang ha hona Diqoso tsa mo morena wa ka ba qusuwa ha ba ke ba sibo hashananyana tšhelete eo ba itse e ya kae. tšhelete mokgwana a ya makgotleng ha batho ba hlotswe e ya theoha e tla Maseru mona ha bo mastrata kapo hona lekaleng leo la la molao e leng lona leo ke reng ka nnete hobaneng ka nnete le sa kenyetse batho ba metsi e sa fe batho ba mashala e sa ba fe patsi ha batho ba modimo jwale morena wa ka ha o bua hlabula le kena tje ha se mo batla ga re tla le bona selemong se tlang ba tlanne ba tsho jwalo ntate hobane a ria ha ta lo kena ba tseba o fumana makgotla a na le motlakase a na le metsi makgotla a na le le mashala le patsi morena wa ka re a leboha ntate kgolo ke gore maria ha a qalo kena ba se hlole ba lefa mabaka ba tlisa ditshebeletso ntate jwale ka nnete motho wa swaba haholo ha e le ka hare ho sebaka seo o nang le tokelo sona o ya le o fumana gore ke be mo hobane morena Sekwala re lebohile haholo hle ntate famedi e motle wa mo Africa FM ke ditaba tse bodutu empa he ra tshepa gore ba ntse ba mametse ba ikarabellang zilungisele supa ka lere morena wa ka supa ka lere re ntse re tla le yona hantle se ntse njani ukuthi sidlulela ku lo ozotsipha ukuthi na umhlompe umathweni mokhothi wenzile morena wa ka re na le tumelo tšhefa mona gore re ntse re bua sezulu e seng seqhotsa e ne le ga uka ke re fondini ke la batla ke re mfowethu mfowethu e seng fondini bona gore ya re lobakanya bontate mona nna ke motho le qaleka kwana tena data moshasha le yana ntse a tlo gore monna zilungisele o na le otla motswako monna o lokela o tsitse sa le mamedi ke metsotso e meraro re pele re fitla go reng ya botshelela ntse mametse nyakafatane ho mo Africa FM kwa maleng se re ntse rena le mo councilora wa magorwane yena ke ntate Samuel Mosala ntate Mosala ha re dumedisa le wa moela phutsalatsong ya mo Africa ntate a ka re jwetse ntate hore na moetiana yo lebileng le yena bondate le ne le momemme kapo o ne a feta ka tsela le tenne le momema molato ntate ke setho sa kereke eo ya lona go etsaetsiwang gore le memena hara ba memuwa bohle bo le neng le ka ba mema ntate ke re mokgatlo wa puso wa dibaka ntate ke ne ke ile ka ikopanya le ena matsatsi go feta e le gobane kerekana ene a touwe Alexa o ile wa fitlha go ba kereke go ba kreste ba kereke eno gore e hloka e gauwe e wele go nako e telelese e wele se sa sebetse empa ntate itse badumedi ga bantse ba kopakopanya naete le bantse ba bona ba etsa bang ya ba ke kopa botlhompeng ka tswa tonakgolo a kampa a thusitse le mongodi le mogolo wa lekala la dilafang ntate Tshokolo Maina ya ba reng a taba ena ntate ba ya tlhagatse mona ya ka la thokgwetsengwanena ka la pedi kgwediwanena ya bo ya Phatho ya ntate a ko e tshwara bjalo fela moholo wa ka re fetisa papatso ena
Mamedi re khutlile mme kwa mohaleng re ntse re buisana le ntate Mosala. Ntate Mosala. Anda dinate Mokgothu ke mo parlamente wa qhwa dikwana. Le haeba ke setho sa Lexa. Ho ile ho etsala jwang ntate hore le na le maparamente mo le na le ditho mo kerekeng le eo yena hobane kerekeng ya Lexa ka go yona ntate ba bangata tonakholo tse pedi tse fitileng tsa naha ena ke ditho tsa Lexa ka bobedi ke hobaneng ha le la utlwa ihle le hloka hore le ke le ho yena ntate ka nnete nna ke le motho ke le motho sa dibaka tsa eo ke bone e leng ntate ya atamelehang le ha o moletsetsa o utlwa ntate ya bonolo e tla re ha o bua le yena a tla rata hore o mo fetama le go mamela go tsona putela tsena tsa re ntate ke ntse ke mamela putela go se a thusetsa o se bona ka gana ga ena ya go ile ka gafa ke yena ha go ntate hore ke kopana le na le tsela tlhago tsena tsa trampa a thusitse ebile e ntse e le setho sa kereke yona ena ya Alexander mo parlamente le ba ka sebaka seo sa eno se na le maparamente a makae amatidi ntate ke mme Matshepo mokgatlo wa lebatowa ke mo parlamente ntate mokgatlo Lesao na bona ne ile ka la ba atamela ntate ba atamela ke hona ba mona re kopana re yona ya tsedi mo no se le ba twa ngolo mangolo empa e seng bona tsela di ke re tsena le thaka boyo se re tlo ka bona ona re kopanya le bona jwang ntate ka go ba tsebisa go tsebisiwa a kerekana ya tlo go kopa e na bona ke ditho tsa Lexa ka nna ba bang ba kereke ya o manda ke ba bang ga tsedi a go re fa setshwantsho fela ntate ha o re kereke no e ya hampe haholo gona ke eng le hleng le lokisang mo ha go letho le phelang go yona moo ha ba ke kene sekolo mo go tloa bo 1982 kwana ya sentse ke ya sekolo gona moo go tla gaua tsa semane ne tsela matsini ga ba kereke yona e fetela se sa sebetse le se tshwanetse se ka fana ka sona e wile bufatse ka ba kalo go fa go ne e ka ba mo e ka ba ntse o ta fumana ba nne tenta e kala go mo e o tshongwa yona ntate ka mokotleng le se le na le bokae bonyane le bone ka le tla hloka bokae le sa bo ke di ke ntate ga ba lwele o a fitla o a tlatsetsa ka nnete go sabila go go ke na tla ema o tla ba a bona go ya go tsela e ba motho ntate ntate moholo wa ka re le buile haholo hlana de Mosala sebetsang hantle bontate tla ne re utlwana ebe le se le hola ha kae ka kaho eo ya ntlo ya modimo le la go re utlwa maikutlo fela o re ntabeng ya gore bokreste bo kengwe molaong wa motheo ke a bo tsheetsa ntate ke a bo tsheetsa kreste ga o ka ba kengwa molao wa motheo ka nnete ntate ke taba e ke tsheetsang gore ke a tseba ke sello sa letega manyane ka nako e tsedidi le nna ke le motho ntate kreste yang ka ba kengwa molaong wa motheo e le gore thopo botšheng ena molao wa motheo ntse o e tswang ke taba e kgolo ntate nka ka reng ka nnete babusi ba gona bana ga Lesotho ba e shebe ka leitlho taba eno gore bokreste bo kengwa molao wa motheo ntate mokgwa re Mosala re le buile haholo hlamhlomphe ha ebe kgotsa Mbedi re hatela pele mokgosi o re monghadi moeketsi moqhubi nka e mona rezolo monghadi moeketsi moeketsi ke moqhubi wa lephele yena o re o thodisa moeti dikgalase tsa mahlo moeti yena o palame mane ha Thetsane
jwale ha tsebe hore na ebe ke a theoileng ho kae empa he ntate moeketsi ya ka letsetswa ho 57119578 57119578 ha eba o lahlile dikgalase tsa mahlo o ne o palame lephele o tloa Hathetsane di fumanehile moratuwa wa ka letsetsa 57119578 ke tsona ditaba tse ntseng di tswela pele tseno mamedi re se re mathetse ka mane ka mokgotlong mo teng re ntseng ho tswela pele thupelo ya batho ba ruang dikgoho ka mono kgotsa Masfadi ntate Masfadi ke yona o tema mamedi re bua le wena phutsalatsong ya Moafrika kwano ntate mme re a utlwa re lefuwe mangolo mono mo le fumaneng thupelo ya thuo ya dikgoho ke dikgoho tsa nama kapa tsa mahe ke dikgoho tsa nama le tsa mahe ntate ya mme a ko re akareletse fela hore na seo le hlileng le ithutileng sona ke sefeng ga le bua ntate ho tloha thupelo eo re bileng le yona ka manta ha o fitlhela ka kajeno a ko re fela kajeno hlemme wa ka kajeno tang ke mme ha re phethela thupelo ena ke ithutile dintho tse ngata haholo tse molemo sebakeng sa rona re le dihwai tsa mokgotlo kolla tse pedi tse molemo mme nka kolla fela taba ya ne re sa tsebe hore na re hlahisitse kgoho ka bokae hore ebe re rekisa 100 maluti re sa tsebe le hore na lehe re le hlahisa ka bokae empa kajeno re a tseba hore na ha re hlahisa kgoho re hlahisa ka bokae mme re lokela hore re le bahlahisi ha re kenya mmarakeng re be re tseba hore na bonyane re batla phaello e lekalekaneng ya bokae ha re sa tsetlaetsa 100 ranta ya ne re etsa ko setsing mokgwa wa ho hlaba dikgoho re ithutile hore o molemo ha o etse kgoho e tetetseng keng e ba dikgoho tse ntle haholo e tsalo bona ntate hore kgoho ka metsi a batang ya hlotheha kapa le ha e sa tshela ka metsi ho hang ya hlotheha mme ntate a ko re for na maraka na o teng jwale ha le qeta ho rua le hlahisa ntate maraka o teng mokgotlong mona hona ho le teng ne re sitwa ho fumana ka lebaka la boturu bo re ne re rekisa kgoho ka yona ebile hape re ne re sa tsebe le hore bonyane re lokela ho hlahisa ho tloha ka kgoho ya dibeke tse 4 rona mona mokgotlong boholo ba rona re ne re hlahisa kgoho ho tloha ha re ntsha ha ile dibeke tse 8 ho isa tse 10 mme taba eno ne etsa hore re lahlehelwe haholo hona jwale ka hore se re ithutile hore re ka ntsha ho tloha ha ile beke 4 ho isa tse 6 ntate re dumela hore re tlo thola mmaraka hobane le ho thako fela re tle re rekisa price eo motho a ka ya dimahitleng a ka e kgonang ho feta ho hana ha ne di patela 100 rand le lekgolo la maluti motho wa eso ntate lekgolo la maluti lekgolo la maluti ntate o re ka mokgwa o buang ha monate ka teng Sefadi mme ntate re se re tloa mo lekgolo la maluti ke se re tlo ipakisa le ona re hlahisitse ka bokae mme re a lemoha hore ka lebaka leo re tlo atleha hore mmaraka o fumane ha bobebe hobane batho ba pheha mokgotlo mona ba bangata le ba dikgwebo bona ba sitwa hore nyolla ka lebaka la theko ene re ba rekisetsa ka yona mme ntate ho Mosotho ya mametseng ya nang le thahasello ya ho kena leruong le o reng ho yena ka nnete ntate ke re tlo dihwai tsa eso re tlo bang hammoho re bone hore kgoho e ka se ba ho phedisa Mosotho ka hore nako yohle e dula e jewa e fapana le poone ya lehwetla kapa eng e re lemang yona nako yohle kgoho e lemeha ha bobebe ebile e jowa nako yohle ke batho ba bangata haholo na le ithutile ka bohlahisi ba dijo tsa dikgoho
go be bang bona ha ba batle go ruwa dikgoho fela ba batla gore e be ba fepelang bahlahisi ba leruo la tsona. Re a leboha ntate taba e jalo lelwaleng e ne le teng maobane moifo wa lelwaleng o ne o rometse no le teng maobane ba tlwelle ka mabitso wena o bua ditaba. Ke kopa tshwarelo re ithutile ntate gore ditaba tseo le tsona re ka se ba itlhaisetsa tsona mokgotlong mona ga ka tsona e ka ba solomolom poni le tse ding tse tsamayang le yona gore ebe di ka tseba go fepa. Jwale e le gore ga se mmaraka wa kgoe le yona fela le tlhagiso ya dijo e teng. Le tlhagiso ya dijo e teng ntate e akaretsa diphoofolo tse ngata. Mme Maboitumelo ebe o utlwe ka hona le ho setseng mme. Ntate ha ke utlwe ka hona le ho setseng re thabile haholo re di phamo. Ya bona mantswe a lekaneng a bontsha gore re thabile bane o fuetseng. Le ne le lefelletse tsebo e a tsona di na re fa ile fella ka gore re ne re ntshitse makgolo a tsheletseng sebakeng sa ho patalla ho hlola ka matsatsi ana a mahlano le dijo hobane re ne re fuwa dijo tsa motshehare tsa matsatsi a mahlano ho lokile hore makgolo ana mahlano a feletse ke go ba le shete re jwale re le felletse thupelo ena ka le mono re fuwe hana le dise mangolo jwale o sona le lengolo le o pakang go gona le tsebo ke na le lengolo ntate le mpakang go ke na le tsebo so ka mpitsa gore ke tlo gutela bua ska ba ithaothela mona ho ya leboha ba Maboitumelo Maboitumelo sa le bohlale ntate Zulu ya le o sa aska ba etsa jwalo bambedi motle wa Africa FM ke nako ya hore re tlo buisana le mme Mathato Sekwai. Mme Mathato ke registrar ya lekgotla le phahameng mme ntse re molata re tswe le mona bambedi jwale re se re le kamane ka makgotleng mme teng re tla buisana kwano le registrar ya lekgotla leo ke mme Mathato. Kgotsa mme ba Mathato re utlwile mme hore ho na le babuelli ba molao ba beilweng le bona ba tla iswa dipotsong ho utlwa hore na ebe ba e ka ba baahlodi ba lekgotla le phahameng. A ko re thusa mme ho thabisa taba ena le hore na ebe ba tla ya dipotsong neng. Le bontate ho na le batho ba le ba etsa dikopo tsa mosebetsi ha ho no phatla le dipuisho tse sile tsa ba ba lekgotla le phahameng mme ha ga batho ba ne ba dikopo ke batho ka bang 36 ba ne ba kentse dikopo tse jwalo tsa mosebetsi mme ha ga bona ho na le ba tsheletseng ba bueng le bona ba tla feta ga se le mo ba go bana mamedi o etsala wa jwale ha eka mme Mathato wa kgaoa jwale e le hona re go tshwaretse ditaba tse monate ndadi mme Mathato o ho kae mme Mathato hello tate ne se ke tsoa mme ke se ka tloa ba ke feletswe ke bohashana kwana ya mme ono re bolela hore ba tsheletseng ke bona ba tla fetela mokgahlelong wa bobedi ntate mane mo batla lo ba dipotswane le ke ne ke re ke tisa taba e ntate ya hore go na le batho ba ba tsheletseng ba o ka manta wena o retlang go lebile ba tla ba dipotso mo mme tshebetso yone ya gore ba le dipotso jwalo ke interview e tla ba tshebetso e ka phatlalatsa e tla etsa ka tsela e butlileng eo batho ba tseba go fara morao ditaba tsa ka dileng ntate
e tla ba o tloa ka nako mang e tla qala ho tloha ka hora ya borobong tate la mosebetsi o phethetse tate na mme o ka re thusa go utlwisisa gore na ba fetetseng mokgahlelong a bobedi bona ba ile ba hlauwa jwang tate ba hlauwa ka hore ha ho ne ho etsa phatlalatso tsa dihlooho tseo ho bile ha bolelwa hore ho tla nkuwe methatising ya tshebetso mohlala ho kile ho totobatsa hore batho ba phetsa dikopo ba se ba tlatse foromo ya tumelo hore mabitso a bona a se a iswe ditsing tse itseng e ho tla batluwa ditaba tse amanang le tsona ko ditse tla sebediswa ho etsa applicant jwale hula the vetting process you utlwetse batho bana ba philetseng e le bona ho sena ditaba tse utlwilwang ke vetting hore e ba tla tseba go fetela mokgahlelong o hlahlamang bana ba tlatsa difomo tse ba dumellang hore dipolisi tse tla sebediswa hore ho shege hore na ditaba tsa bona di eme jwang malebana le molao le teng maketseng mme dikgeo tse hlokang ho kwalwa makgotleng moo tsona di kae dikgeo tse phatlaladitseng di supile tsena tseo re tla re ba le di-interview ka lebaka la phatlalatso ya tsona dikgeo tse supileng banna jwale ba fetileng ba fokola dikgeo di ngata taba ye ha e re ba sentse ba fumane mosebetsi entate taba ena ha e re bana ba sentse ba fumane mosebetsi because ba tshwara ka lebitso ha ho le jwalo o ko bo sena le batho ba ba tle ba fetela mokgahlelong ona wa dikolo entate ebile taba ena ho sasa re tla ka Monna komisi e la ya dula e hlahloba hore na maobane ka Labone hore na ke taba e tshwanetseng ho atamela jwang mme komisi dikiletso ba yona ya hobane ha e le hantle ha dihlooho di phatlaladitswe tshebetso e tlwaelehileng mokgwa wa tshebetso o tlwaelehileng ke hore batho ba bararo ba phuthisang ke hloka hodima sehlooho se le teng komisi ha e bona jwale batho ba tsebileng ho feta ba tsebileng ho feta clearance a banka dumela ho jwalo e le bona ba tshebetseng fela o se mo ka bolela hore e be hona hara batho bana ba tshebetseng ho sebetsana hore batho ba bararo ba phuthisang le fa ho tseletseng e be ho tlatse di-position tse pedi tsa ditati candidate tsena tse keletseng ho fumane batho ba bane jwale ka morao ba ka tsela ena interview ho tlotsana batho ba babedi ba tlatsa dihlooho tse pedi e tla be bolela hore batho ba bararo ba phuthisang ke lehlokwa ka position e le nngwe taba ye mme jwale e reng ka dikgeo tse ding kapa mohlomong ka boleng ba batho ba batlang ho ba bahlodi ha e ka ho ka etsa batho ba bangata ka le ba etsa dikopo fela be ke ba fokolang hakale ba tsebang hore ba fete ya boahlodi ke taba ya boemo bo hodimo haholo ke kgona nke hle ke qale ka hore ka moo ho leng ka baka lena la hore komisi e hloyang baahlodi e elelletswe hore ha ho nepahale hore mosebetsi be o etsa ke bona ba le ba ke ba kopane le tsena tse thusang hore ke di tsebe go ba thusa hore ba go hlwauwe batho e seng fela ka taba ya hore na motho a ka tseba ho pheta molao wa motheo a o bala a o etsa le dintho tse ngata di ntse ka potileng compliance ya motho melao ka kakaretso hare ho naha ya ba etsa jwalo jwale ke yona e tla be se thusa hore batho ba tla be se ntse ba fetela mekgahlelo e hlahlameng e hlahlamang ha sena ditaba tse amanang le bona dintho tse ding e hle ke mosebetsi o hlokolotsi haholo komiti e boneng hore ho molemo hore ho sebetse ka tsela e tjena mme boleng ba batho ba tla fetela pele bona se ha bona theoha hobane ba tla sentse ba pasitse ka le tse positive pele ba tla jwale ho kena ho qetsekeng ba bona ba molao khona e
ha ke bone e thunthetsa boleng ba batho ba tshwanetseng go ba tlogela go ba dira o e tlebe ke teng e bontsha gore na ke mosebetsi o hlokolosi ha kae ya na le sentse le bua ka gore na ebe digeo di tla bona di phatlalatswa neng ka mor'a yona go ba phile mothati o ka samanyetla ba go be di tla di phatlatswa ke a gola ka hang ka mor'a gore tshebetso ya ka manta e phethelo go bona go fela go fumanwa le gaile a le ya ka ba gore a e setuleng sa boatlhodi go sa fa metsabelo go tla phatlalatsa go se se le tle ke monyetla gona ke na go gola batho ba tla mpakala go tsena ha re mo tsemo ba babedi ba tseba go aba ba babedi ba tswa go ka long re phatlalatsa di hlotse se dileng e belle tla ba go tla phatlalatsa se hlano o ka etsa ra go go ba ka phata se di se dileng gape go ba ke kgwedi yena la ha re pela re fumana tumelo go tswa go Muso gore tlatsa dikgeo tse pedi tsa bakeng sa lekgotla la tshepadi le tla tseba go qala so ka tswa etsagala go bona re ntse re phatlalatsa le ntse ba re le kana go bane ke se re tla tsena tse di pedi tse di tlhawane go ka itsela fela gona go ka manga go fela go na le batho ba ka bona ka morago ga botse dipotso ka le tsa gona ke tse le re nneng ka go ga lona gore e ke re Mosotho le mo gore ka mokgwa ba lona ga le tseba go sebetsa le tseba go fela ba se le be teng le ba mmedi tse ba tla ba ditse ha di le di etsa le gore re tsamaye le di le bone tle ha re tsapantse Mosotho ba tsela tsebo ba se ba re bone gore ba na le ba ne ba tsena le ba na ba le ba tole e gore ha e ba ka etsa la go ga ona ya le mo ya bonwang a fitlhetse boemo bo ke ka ba mafi go tla bolela gore ba se se go se ding ba tsene se se ya advertise se ka advertise o la se pedi mo ka nna go tla ba se se nine papatso eno mpe spota le kwano wa fumana le matela dikoranteng kwana fela ha le qoqa ditaba tsena le tla mona le bile le mamela le ngau tsatsi le leng le le leng ha bua taba tsena tsa makgotla mona o hlompho ba eletse hlemme o hlompho ba eletse beng ba gore papatso tseno di potele kwana tsa di-post tseno ge la tlo iketeng mona le gona go tlo heletsa mo ai ka tete a metšha gona o menne gona tse ba tsela ka ditaba tse re sebedisa motho tshwanang wa gore re di phatlalatsa ka o fela re di ntsha le tokamane ka o fela e re reng yo go la le ba phatlalatsa o na le tokelo ya go tlatsa gore ke se go e kae e be re tla ke tla o sala morao mme wa kas ha re fetela go yena mme ya gore na e be lekgotla le hleng le potlakileng ke le feng ra tseba gore ka mane ka lekgotleng la ditaba tsa bosebetsi ke hona mo hileng ha ba le baahlodi ba fellwang ke bophelo jwalo e be dikgeo tse kgolo tseo lekgotla le shebileng gore di le kwale ke di feng le labor court mme le khote mo hai a se e ga di-position tse di advertise labor court ke di-position tse ba se la ke se fapane ebile ke tsetela mo medua labor court ba e di bona ba le ha ba fapanya le legal court commercial ba tshwarelo yes commercial is in labor ya mme di botse ha o ne na etile ke fe ya mme go ha le shaba digeo tse teng dinyawe tsena di ngata mme le ona jwale re utlwile gona le boetseng e tšhetšhile gape maobane le ena ya masole le yona ka tsela e tshwanang di ntse di tšhetšha jwalo mme hle go tlisa gore mosebetsi o mongata makgotleng mona ha o ntate mosebetsi o mongata ka ne ke gobane se be sha go tška mo boleng ka teng e kwetse ditaba tsa ba di ntse di sebetsa ha e khotse molao mme sabeno ya gahlong le kana la gore ne thiwe go bane ba kgetla le bane e tswene ntse le gona ha e khotse ya theo go bane tlhoko ya go bona history e ka sebetsa ditaba tsa morua go tla hale ke mo tsa tsoko mme mo ba fetsa se le ha go ke bontsha go se le se ka le e se ya ntate empa eo ke taba ya e taba ka a di se go tsentse mo go bona
itshetlehile hore na o fana ba fitwa kae a tla re ha ya sebedisa ba tsenya ha ya shebile pina hore na bo hokae e be wa botsa hore na o qala ka ho ba teng dise ho ba bona ke ba fitse ba lekgotla le phahameng ka ofela. Tjhe Meskwai na ebe utlwe ka ona le setse moratuwa wa rona Abanga ke le ha ke tla le kopa hore ha le ka la tsaya ho tsa tlo e tla kopa hore o sa ka Monna se tempereze se ba se molemo wa re se ba ha se tsa ditaba tsena ba tle ba fitse ke nte kgolo na hanna la nyana hela re qala go bona ho di tshotsa di atalatsang mo batho ba ikitsang ka tsela e bona halang e tsena le mo batho ba ya le ba le ilella e ba kgetha ka tsela ena le bona le go ya ka tla re le tsanda ho kopa se ke tshwarane ka matsoho re ditse hore ba fete ba bona go tsauwa go ile go di mo ba re tla ba teng mme re le buile haholo Mamedi e motle ke registrar ya lekgotla le phahameng ke mme Mathato Squai re fihla pheletsong ya lenaneo ka yena mohaeso zilongisele ishayile isikhathi mfowethu fonanisa ntate le sento e balekile na Mamedi tlhokomediso setjhaba se hlokomediswa ka lehlwa le kgethehileng e bile le ntse le tswela pele ho kgetheha ka dithabeng haholo mokgotlong le qatha batho bohle ba kgothalletswa ho se nke maeto a bosiu ka ha ditsela di thella hona ho ka baka dikotsi kgothalletso ke ho botsa ka boemo pele ba kena maetong a tlang mabalane kapa a yang ka maluting phatlalatso ena e etswa ke ofisi ya thibelo le taolo ya dikoduwa DMA bakeng sa ditlhakisetso letsetsa dinomoro tse latelang ofisi ya tsa bolipi 2235 732 2231 2183 hopola hore thibelo le taolo ya dikoduwa ke boikarabello ba rona bohle ntate fonanisa ntate go lokoloha Mamedi o sa tla natfelwa ke a mang manane a tlang ho latela